doing today? You have a lot of flags here. I just cleaned my room and then I found my flags. I collected when I was traveling. Oh, you travel to a lot of countries. Yeah, I love traveling. So Me too. every time I visit a country, I collect that flags. Aha, so you've been to Japan. Yes, this Japan. It's a nice country. And Beautiful flag. do you know this? Oh, Great Britain. Great Britain. And This this one. is a big flag. Yeah. See. But this one, I don't know. What? Yeah, this flag. Sorry, I haven't seen it before. Should I be angry now? This is Thailand Oh, flag. that's Thailand. ประ Oh, เทศไทย sorry. ขอโทษค่ะ It's ประ big. เทศไทย ประเทศ means country. Yes นะคะ Whenever you want to talk about the country names, you start with the word ประเทศ which means country, and followed by that country's name. Yeah, so check this one. ประเทศไทย ประเทศไทยนะคะประเทศไทย And this then? ประเทศอังกฤษ อังกฤษ ประเทศอังกฤษนะคะ Okay. It doesn't sound familiar, but it's very important to Yeah, it's remember good to this. know. นะคะ And we had the beautiful flag. ประเทศญี่ปุ่น ญี่ปุ่น Japan is ประเทศญี่ปุ่น นะคะ and I have this one is big. I'm sorry. Wow, that's a big flag. Yeah, you know where is it? Which country it is? China. ประเทศจีน Oh, jean, like jeans. Yes, exactly. ประเทศ Easier. jean. Easy to remember. นะคะ So, Ying, you have been อยู่ประเทศ or ไปประเทศจีนอยู่ประเทศจีน นะคะ very good Paula, you trying to ask me like if I been there or Yeah. go there or yes ยิงไปประเทศจีน Huh. ไปประเทศจีน ไป And you would be like, you are there. Yes, exactly. Okay. นะคะ so นี่ check ประเทศอังกฤษร้อนไหม ไม่ร้อน ไม่ร้อน ประเท นะ ศอั คะ งกฤษไม่ร้อน ประเทศจีนร้อนไหม ร้อนนิดหน่อย แต่ประเทศไทย ร้อนกว่า ค่ะ You think ประเทศญี่ปุ่นร้อนไหม ประเทศไทยร้อนกว่า ประเทศไทยร้อนกว่านะคะ Actually in this three country ประเทศไทยร้อนที่สุด Yes นะคะ That's why we're here นะคะ ประเทศไทยร้อนที่สุด To check your I think it's like high school subject ประเทศอังกฤษอยู่ที่ไหน โอ้ประเทศอังกฤษอยู่ที่ยุโรป ประเทศอังกฤษอยู่ที่ยุโรป My question is where is Great Britain นะคะ and ประเทศอังกฤษอยู่ที่ยุโรป is in Europe In Europe in Europe นะคะ this one ประเทศญี่ปุ่นอยู่ที่ไหน ประเทศญี่ปุ่นอยู่ที่เอเชีย เอเชียนะคะประเทศญี่ปุ่นอยู่ที่เอเชีย Asia Thai people will say Asia Asia we use less Asia Asia some people can say Asia I heard both yes นะคะ Flexible language นะคะ and the last one our big brother ไหนอะ sorry Sorry China sorry ประเทศจีนอยู่ที่ไหน โอ้ประเทศจีนอยู่ที่เอเชีย or Asia นะคะได้ด้วยนะคะ Asia any question Actually do you know if there's a bathroom here ห้องน้ำห้องน้ำอยู่ที่ไหน ห้องน้ำ is bathroom restroom toilet everything is ห้องน้ That's good to know ำห้องน้ำอยู่ที่ไหนอะคะ I don't know You don't know we in the park so shall we go to the restaurant then ห้องน้ำอยู่ที่ร้านอาหาร
yes ห้องน้ำอยู่ที่ร้านอาหาร bathroom is in the restaurant sure but which one กินอาหารไทยไหม อาหารไทย eat every day can we eat something else how about กินอาหารญี่ปุ่น อาหารญี่ปุ่นไม่กิน อาหารจีนไหม ไม่กิน wow so what do you want then กินอาหารอังกฤษ พอลล่าอยู่ที่ประเทศไทย พอลล่ากินอาหารอังกฤษที่ประเทศไทย โอเค Fish and chips โอเค that what she wants นะคะ so we going to ร้านอาหารอังกฤษกิน fish and chips ที่ร้านอาหารอังกฤษ และไปห้องน้ำที่ร้านอาหารอังกฤษด้วยนะคะ so okay let's go bye bye bye